Оьрсийчоьнан аьттонаш тергалбечу хьукматан куьйгалхочо Попова Аннас динчу омрица а догӀуш, муьлххачу а пачхьалкхера Оьрсийчу юха мел воьрзу гӀарахо декхаре ву 14 дийнахь карантинехь Ӏа. Шен цӀахь доьзалх хьулвала таро йоцучунна Роспотребнадзоро хьоьху карантин дарбан цӀийнехь дӀаяхьар. Дозанал арахь а хилла цӀа веанчунна белхан меттигерчу хьаькамна а, меттигерчу Ӏедалан куьйгалхошна а тӀехь ду, боху документо, иза балха мукъуьйту а, цунна изоляцехь Ӏа аьтто бар а. Карарчу хенахь Оьрсийчохь ун хьакхаделла хаавелла 147 стаг. Ткъа карантинехь ву 18 эзар гӀарахо. Францерчу Ницца гӀалахь рогӀерчу нохчочунна а кхетта коронавирус. Хьалха оцу цамгарх чекхвелира цигахь веха ши нохчо. Дарбан хӀусаме кхачийна 60 шо долу гӀарахо. Гучудаьлла цунах даьржина лела ун хьакхаделла хилар. Карарчу муьрехь толуш вогӀу иза, хаам бина цуьнан гергарчара. Нохчийчуьрчу Жабаева Залинас Грозный телеканалехула шена къинтӀера бовлар дехна нахе. АьркӀахишкара Серноводск дарбан хӀусамехь коронавирус кхетта адамаш ду аьлла хаам баржорна. Цо ша яржийначу аудио чохь боху, Соьлжа-ГӀаларчу аэропортехь тест эцна Германера цӀа еанчу зудчуьнгара, цуьнца коронавирус карийна. Иза бахьана долуш и чу йиллина дарбан цӀа дӀакъевлина Ӏедало, бохуш юьйцу зудчо АьркӀахишкара дарбан хӀусам. Шена и хаам маршрут такси чохь хезнера, цундела баржийра ша иза WhatsApp-ехула, боху Жабаевас телеканалан сюжетехь. Зудчун вашас нахе къинтӀера бовлар доьху, шен йишас ойла а ца еш даржийначунна. Нохчийчуьрчу Роспотребнадзоран декъан куьйгалхочо Термулаева Ритас хаийтина, дозанал арахьара махка цӀа веача, карантине хьажийна 110 стаг воцург, республикехь вирусан цхьа а битамаш боцийла. Ткъа оцу карантине хьажийначу наха ун хьакхаделла ала дац цкъачунна. Къилбаседа Кавказан республикашкахь ечу гӀишлойн мах массанхьачул лахара бу, хаам бо ТАСС агенталло. Квадрат метрах ГӀалгӀайчохь доьху 28800 сом, Нохчийчохь 29700 сом.